Зхатә ԥхӡашала, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, махәҿала зҭаацәа ныҟәызго абзанхаҩцәа дреиуоуп Лыхны ақыҭан инхо Константин Џьугелиа. Ирахә-ишәахә, иџьықәреи, уҭраҭыхи, баҳәшьа зҳәаз еиԥш, абраҟа иубо зегьы ула аргәырӷьоит. Кыр шықәса ҵуеит иара абаҳча ааӡара инапы алакуижьҭеи. Еихеиҳауеит еиуеиԥшым ашәырхкқәа. Ашәырхкқәа рацәаны иҟоуп. Аҳаҳ сымоуп, апомидор сымоуп, аԥҳәаша сымоуп, аԥҳәа сымоуп. Егьи ацә ыҟоуп, шампански аҵәа ыҟоуп, мҵәарски ыҟоуп. Абра ишыжәбо еиԥш, ахәырма аҟьаԥ зиуа, плоски ҳәа изышьҭоу уи ыҟоуп, бычи ыҟоуп, акоролиокгьы сымоуп, абас ахкқәа рацәаны исымоуп. Алаҳа инаркны аиҭаҳатәы даара ирацәаны иҟоуп. 2000 шьапы инреиҳахар ҟалап. Исымԥхьаӡеит, аха еиҳамзар еиҵәымуп. Ирацәаҩуп ҭагалара аҵыхәтәантәи амзақәа рзы иара иҟны ашәыр еиҭаҳатә аазхәо. Насгьы иазгәаҳҭар ҳҭахуп, аџьармыкьа аҟны аасҭа иара ихәԥса акыр иаҳа ишмаҷу. Константин иҳаилиркааит ашәыр реиҭаҳараз хымԥада иаҭаху. Абри ҳазну амза инаркны, ачисло 15-16 рҟынӡа, декабр амза аҟынӡа абри еиҭоуҳаз ауп, мцәымҳәрыда, зыжҳара бзиоу, адгьыл иаҳа ианышәаны, пату ақәҵаны зыжҳауа. Ианеиҭаҳатәу нас уажәы, уажәтәи ҳаамҭа абас абра иаахәыҵәуан, абри ҵыԥхтәи издысҳәалаз ауп, абри хҵәатәуп. Нас иара заҟроу ижәбо ауп. Ари ишаҟроу иааныжьны иҟауҵар, хәыҷык азҳара кәадахар алшоит. Азҳара кәадамхар азыҳәан абасҟак аҟара ҩышьҭыхны абас иахҵәатәуп. Абри ауп изаҟроу. Нас абраанӡа иҵужәуеит. Абраанӡа аиха ҳарсҭа арыҟоуп ихыҟоу. Абраанӡа иҵужәуеит. Ауац аҭахӡам. Ауац абыржә иоуҭар, ауац иафоит, иԥхашьҭахоит, иарыҩуеит, егьи иаԥсаӡам. Ианбоуҭо? Ари, абри шықәсык ашьҭахь, нас хәыҷык иоуҭар ҟалоит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.